Hægt verður að byggja íbúðir á höfuðborgarsvæðinu innan verðramma í reglugerðardrögum hlutdeildarlán að mati formanns VR. Til þess þurfi sveitarfélögin til dæmis að bjóða hagkvæmar lóðir. Velferðarnefnd Alþingis fjallar málið á morgun. Yfir 1000 manns í einangrun með COVID-19 hér á landi. Yfirlæknir á Landspítala telur að tugir gætu þurft að leggjast inn á næstu dögum og vikum. Grímur einföld leið til að stöðva útbreiðslu faraldursins og óskiljanlegt að þær séu ekki skylda víðar, þetta segir íslenskur smitsjúkdómalæknir í New York. Þar grímur skylda bundin í lög og önnur bylgja faraldursins hefur enn ekki risið. Börnir í 12 ára aldur dreifa myndböndum af sér eða öðrum í slagsmálum í þeim tilgangi að öðlast virðingu að sögn unglingsstúlkna sem fréttastofa ræddi við. Þær vilja að skólarnir bregðist við. Landlæknir segir mjög mikilvægt að hreyfa sig á hverjum degi. Þótt farsóttar þreytu gæti alla Evrópu sé hægt að finna allskyns möguleika á hreyfingu. Sjálf fer nú út með hundin Móberg. Komið sæl. Hlutdeildarlán fyrir lágtekjufólk verða rædd á fundi velferðarnefndar Alþingis í fyrramálið. Formaður VR segir að 400 lána ári sé allt of lítið en hægt sé að byggja ódýrari íbúðir ef fólk vandar sig og braskar minna. Í fréttum í gær kom fram að afar fáar íbúðir á höfuðborgarsvæðinu virðast rúmast innan marka sem settur í reglugerðardrögum hlutdeildarlán sem eiga að gera ungu og tekjulágu fólki kleift að kaupa fyrstu íbúð. Enga vexti eða afborganir þarf að greiða af lánunum. Samkvæmt reglugerðardrögunum má til dæmis ný stúdíóíbúð ekki kosta meira en 32 milljónir, íbúð með tveimur svefnherbergjum ekki meira en 49,5 og með þremur 54 milljónir að uppfylltum stærðarskilyrðum. Lögin taka gildi 1. nóvember og miðað við að 400 lán verði veitt á ári samtals að upp að 4 milljörðum króna. Ragnar Þór Ingólfsson formaður VR var fyrir hönd ASÍ í starfshópnum sem undirbjó gerði laganna. Þau eru hluti af framlagi stjórnvalda til lífskjarasamningana og voru aðilar vinnumarkaðarins með í ráðum. Ragnar Þór segir að 400 lán á ári sé allt of lítið og þótt fáar íbúðir á sölu megi finna núna sem passa henni í reglugerðina, þá telur hann að vel sé hægt að byggja vandað og gott húsnæði innan reglugerðaramans. Þetta bara spurning vilja og ég held að þarna sé rauninni bara hvati fyrir alla aðila til þess að bara vanda sig, braska minna, og þarna eru bara fullt af verkefnum, flottum verkefnum sem að ég held að byggingariðnaðurinn sé að bíða eftir að komast í það sem að fyrirsjáanleg niðursveifla. Þannig að ég held að við ættum frekar að fagna þessu. Varðandi íbúð sem nú á sölu segir Ragnar Þór hugsanlegt að þær gætu rúmast innan ramma hlutdeildarlána ef byggingaverktakar lækka verðið. Þau fyrirtæki sem bjóða nýjar íbúðir sem rúmast innan hlutdeildarlána þurfa að gera samning við húsnæðis- og mannvirkjastofnun. Ragnar Þór segir gott að þannig verði hægt að hafa eftirlit með byggingaverktökum. Hins vegar standi á sveitarfélögunum á höfuðborgarsvæðinu. Nú þurfa bara sveitarfélögin að fara að gjöra svo vel að koma með hagkvæmar lóðir sem að falla undir þetta verkefni, sem verða ekki seldar hæst bjóðundum og lenda síðan einhverju ævintýralegu braski þangað til að neytandinn situr uppi með íbúðir sem að hann hefur ekki efni á að kaupa eða reka. Það velferðarnefnd Alþingi sem að fjallaði frumvarpið hlutdeildarlánin hér og hún aftur að hittast á morgun og nú það reglugerðin sem þarf að rýna í. Hvað það svona helst sem að þarf að spá í núna þegar þeir eru búin að samþykja lögin? Já, það kveiknuðu nokkra spurningar við loka afgreiðslu á stubnum svo kallaða. Það er kannski helst að varða svona flækjustigið sem að býður núna húsnæðis- og mannvirkjastofnunar að vinna í. Og reglugerðin svona, það eru margar spurningar sem kveikna þegar maður skoða reglugerðina. Þú ert nú aðeins bara búin að kíkja á hana, Lilja Rafney, þessi drög. Hvernig líst þér á þetta? Já, drögin þetta drög og samráðsgáttin til þess að skoða ábendingar og það sem kemur inn. Og við skulum sjá hvernig það endar. En ég bara gífurlega ánægð með þessi tímamót að ungt fólk og tekjulagt hafi kost á því að eigna sína fyrstu íbúð og það finnst mér að vera tímamót og við að vera ánægð með því að þetta hefur verið úrræði sem hefur verið beðið eftir lengi og vissulega bara krefjandi verkefni fyrir alla byggingaverktaka sem aðra.
það er hámarksverð á íbúðum á höfuðborgarsvæðinu nýjum íbúðum. Það nú dáldi töluvert lægra heldur en það sem er allavega á íbúðum sem núna í auglýsingu. Er þetta og þröngur þessi rammi? Ég held að það þurfi ekkit endilega að vera. Það bara eftir að koma í ljós. Að ég held að byggingavertakar verða að horfa til þess að leita lausna að byggja hagkvæmt húsnæði. Það ætti ekki að vera dýrar að byggja í Reykjavík heldur en á Selfossi. Það ekkit sem segir manni það. Svo nú verða menn bara að vanda sig og leita lausna á hagkvæmum úrlausnum með þessum efnum. Hvað þykir þér hámarksverðið í þessum ramma? Ja, lóðaverði verður auðvitað að vera lágt þar sem á að fara að byggja. Ég ger ráð fyrir að þetta sé ekki fyrir þær íbúðir sem eru komnar nú þegar á markaðin, heldur verði að fara í sérstaka uppbyggingu á þessum ódýru íbúðum. Það bara þar sem að verður hort til. Þakka þér fyrir þetta og ykkur tveimur og þær verða margsvísari á morgun eftir fund velferðarnefndar og vonandi við líka. Takk fyrir þetta Þórdís Arnljótsdóttir á Austurvelli. Meir en 1000 manns eru nú í einangrun með COVID-19 og hafa ekki verið jafn margir síðan í fyrstu bylgju faraldursins í byrjun apríl. Mun fleiri voru á spítala þá en eru þar núna. Yfirlæknir á COVID-deild Landspítalans telur að tugir gætu þurft að leggjast inn á næstu dögum og vikum. 60 greindust innanlands í gær. Meiri hlutin var í sóttkví eða 60%. Hlutfallslega greindust fleiri í gær heldur en í fyrradag þar sem mun færri sýni voru tekin. Þá voru rétt yfir 2000 sýni greind en í fyrradag voru þau rúmlega 4000 eða næstum tvisasinnum fleiri. 1017 er í einangrun með sjúkdóminn. Ekki hafa verið jafn margir veikir á sama tíma og í fyrstu bylgju faraldursins. Þá fór fjöldi í einangrun yfir 1000 þann 1. apríl. Sama dag létust tveir sjúklingar á Landspítala og höfðu þá samtals 4 látist úr sjúkdómnum. Þá voru 40 á Landspítala, þar af 11 á gjörgæslu og 10 þeirra í öndunarvél. Núna eru 26 á Landspítala, þar af 3 á gjörgæslu og 2 í öndunarvél. Engin hefur látist í þessari bylgju. Við erum við raunin ekki komin það langt inn í þessa bylgju, ennþá í ljósi þess að bara á síðustu viku held ég hafi greinst meir en 500 einstaklingar og það oft ekki fyrr en 5-7 dögum eftir einkenni hófu sem að veikindin verða kannski mjög alvarleg á þeim sem að verða fyrir barðin á þeim á þann hátt. Þannig að það kemur þá í ljós á næstunni. En það má alveg eins búast við því að það verði einhverju, tugir innlagnir jafnvel á næstu vikum. Samtals greindust 1810 í fyrstu bylgjunni. Aftur á móti talið að 1% þjóðarinnar hafi þá smitast eða 3500 en ekki allir fengið greiningu. Fjöldi greindra sýna var enda mun minni þá en nú. Einungis einu sinni voru greind fleiri en 2000 sýni á einum degi í fyrstu bylgjunni. En núna hefur fjöldi greindra sýna 20 sinnum farið yfir 2000 á dag og mest voru tekin yfir 5000 sýni á einum degi. Ég held að sjúkdómurinn sé ekkit vægari. Ég held að við séum bara greina mun fleiri en áður og greina fleiri sem að hafa mjög lítil einkenni. Hátt í 4000 er í sóttkví, langflestir á höfuðborgarsvæðinu eða ríflega 3500. Þegar mest var í fyrstu bylgjunni voru yfir 10000 í sóttkví á sama tíma. Önnur bylgja hefur enn ekki risið í New York sem var þungamiða faraldursins í Bandaríkjunum í vor. Íslenskur smitsjúkdómalæknir þar segir óskiljanlegt að ekki sé grímuskylda víðar, grímunotkun virki og sé einföld leið til að minnka útbreiðslu veirunar. Erna Milunga Kojits stjórnar aðgerðum á tveimur sjúkrahúsum í New York. Ástandið þar var skelfilegt í vor og þegar mest létust yfir 1000 á dag. Ég er mörg dæmi til þeimis að eldra fólk sem hafa búið að vera gift í 50 ár oft kom þetta upp, aldrei grunaði mig að maður minn eftir að deyja og ég ekki þar. Þannig að þetta var tilfinningalega erfitt. Þetta tók á tilfinningalega alveg klárlega. Síðan í júní hefur ástandið hins vegar verið nokkuð stöðugt og ekki hægt að tala aðra bylgju þar. Ástæðan, segir Erna, eru víðtækar skimanir og að það sé úthugsað hvernig starfsemi og stofnunum leyft að fara af staða nýju. Sumstaðar sé enn lokað. Í síðasta mánuði var
opnuðu söfn og svo leiðis hlutir, en það er ekki allstaðar sem það er allt opið. Það er ekki allstaðar það sem innan hús veitingastaðir eru opnir. Hún segir að þegar hópsýkingar komi upp sé strax gripið til lokana. Það er ekki öllu lokað aftur allstaðar, heldur bara í þessum ákveðnum póstnúmerum. Það er eins og ég segi, það er lagaleg skylda að vera með grímur og þessu er fyllt við eftir. Við erum búin að standa í þessu mjög lengi. Við fórum aldrei í neitt normal. Við höfum ekki verið í neinu pre-COVID ástandi síðan þetta byrjað. Þegar hún er spurð að því hvort hún telji grímuskyldu eða stóran þátt í að önnur bylgja hafi enn ekki risið í New York, segir hún. Grímunótkun, þetta er bara svo einfalt og þetta hefur verið sannreitt í gegnum tíðina að grímunótkun virkar. Það er óskiljanlegt af hverju þetta er ekki í gangi. Auðvitað á fólk að vera með grímur. Það er endalaust þetta þræta það hvort það hefur verið 1 metri, 2 metri, 10 metra. Það skiptir ekki máli. Ef allir nota grímur þá er hægt að minnka þessa útbreiðslu á veirunni. Einfalt, bara einföld gríma. Landlæknir segir skiljanlegt að fólk sé óanægt með að geta ekki stundað íþróttir, færð í sund eða líkamsræktarstöð. Allar þjóðir í Evrópu upplifi nú farsóttar þreytu. Hins vegar sé mjög mikilvægt að stunda hreyfingu á hverjum degi og margt sé hægt að gera. Þó þoka sig yfir Úlfarsfelli þá vantar aldrei göngufólk þangað. Nú heiti potturinn í Nauthólsvík lokaður eins og sundlaugarnar, en það aftarar þeim hörðustu ekki að synda í sjónum. Við Gróttu líka gaman og ekki verra að geta fengið yli smáar hendur í volgu vatninu í Bollasteini eftir Ólöfu Nordal. Það er mjög mikilvægt að hreyfa sig, helst á hverjum einasta degi og það mælt með svona hálftíma fyrir fullorna og klukkutíma fyrir börn. Nú eru þau tilmæli að vera ekki með formlega íþróttaiðkun. Það eru margir súrir, er það skiljanlegt? Auðvitað er það skiljanlegt en í ljósi aðstæðna þá var þetta nauðsynlegt. Þannig að við hvetjum fólk bara til að nota ímyndunaraflið og það eru auðvitað mjög margt hægt að gera. Það er hægt að hreyfa sig heima, það er leikum í útvarpinu, það eru auðvitað mjög gott að fara út að ganga. Þannig að það er alveg hægt að hreyfa sig þó fólk komist ekki í þessar stöðvar og slíkt. Þetta er ekkit bara hérlendis, þetta er út allan heim. Og ég sat einmitt fund hjá Alþjóða heilbrigðismálastofnun í liðinni viku sem fjallaði þessa farsótta þreytu. Þannig að það eru allavega alla þjóðir Evrópu að upplifa þetta. Heldur þú þinni geðhelsu með því að labba úti meðan móaðinn? Já, og með því að setja svefn í forgang, við eigum að sofa 7-8 tíma og það er eiginlega undirstaðan og öllu öðru. Sum ungmenni birta slagsmála myndbönd af sér í þeim tilgangi að öðlast virðingu. Þetta segja stúlkur sem fréttastofan ræddi við. Það er kall eftir því að skólarnir beiti sér í að stöðva þessa hegðun. Við vörum við myndunum í þessari frétt. Lögreglan hefur á undanförnum mánuðum látið fjarlægja 7 aðganga að samfélagsmiðlum þar sem börn og ungmenni hafa deilt myndböndum af sér eða öðrum í slagsmálum og óttast lögreglan að auki ofbeldi geti leitt til varanlegs skaða. Ungmenni sem fréttastofan hitti segja þetta mjög algengt og vera menningu hjá ákveðnum hópum, engum þeim sem ekki virðast verið neinum tómstundastarfi, íþróttum eða slíkum og leiti gjarnan í rangan félagskap og með því að slást telji þau sig öðlast virðingu. Dæmið sé að krakkar sé neti til að slást, annars sé niðurlegandi, en einnig til að láta undan hótunum og þetta viðgangist í ýmsum aldursflokkum. Sjöndabekkur. Upp í 10. bekk og stundum upp í menntaskóla. Ég hef verið þetta alveg í menntaskólum líka. En ég hugsa þetta byrji einmitt bara í kringum 7. bekk. En eru þessi krakkar að reyna að ganga í augun á einhverjum eldri krökkum eða bara jafningjum, eða jafnöldrum? Ég held að sé bæði en oftast líka einhvern veginn að reyna örglega líka að sanna fyrir sjálfum sér að þeir séu einhvern veginn æðri heldur en aðrir. Það sé að myndböndunum dreift á samskiptamiðlum eins og Snapchat, en eins séu opinbera síður með svona efni auðfundnar og krakkarnir fylgist vel með. Hvað er þetta að gera? Í rauninni bara eins og með þessa síður er þetta að reyna að stoppa þér í þróun, bara að segja frá þegar að þú sér síðu. Já. Og líka bara það verður að láta krakka, þú veist, þau verða átti að segja á því hversu alvarlegt þetta er. Því fólk er búið að því með nektarmyndir og af hverju ætti þá ekki gilda það saman ofbeldi. Og ná til krakkana með ákveðnum aðilum. Lögreglan er búin að vera reyna að gera það en það þarf þá að vera bara með hertari markaðsaðferð. Já, kannski yngra fólki. Mm. Þannig að þau nái betri tengslum við og skilja þess betur. Þú veist,
ung fólk hlusta meira á yngra fólk en eitthvað gamla kall, þú veist, út í bæ. Og líka reynslusögunar. Ef einhver sem hefur verið í þessu og eða lent í þessu myndi kannski tala og segja sína sögu um hvað að þetta getur verið skaðlegt bæði fyrir þann sem er að beita ofbeldinu og það sem verður fyrir því, þá, þú veist, það verður rosalegt ef einhver myndi koma fram af því að ég hef aldrei heyrt neitt sem að er kannski eldri en lenti í þessu þegar hann var yngri og aldrei heyrt neitt segja frá því. Það segja það spurningum hvenær einhver lendur á sjúkrahúsi eftir svona slagsmál eða jafnvel deyr og hafa heyrt sögur á krökkum sem hafa nefbrotnað og rotast. Þar kalla eftir því að skólarnir taki málið upp. Bara umfjöllun um þetta bara, og alvarleikan. Það er bara fræða krakka þetta. Já. Kannski bara svona ein fræðsla í 8. bekk og svo 10. bekk. Já. Sem væri bara ein kennslustund og færi bara í öllum skólum. Mögulega einhver aðilar sem myndi sjá það. Fara bara milli skóla með sömu kynningu. Íbúar Bretlands getur fljótlega þurft að sæta útgöngubanni á ný. Þetta segir Peter Horby, prófessor sem hefur veitt bresku ríkisstjórninni ráðgjöf vegna faraldursins. Búist er við því að Boris Johnson forsætisráðherra kynni hertar aðgerðir sem taka gildi á Englandi á morgun, en takmarkanir hafa þegar verið hertar í Skotlandi og víðar í Bretlandi. Greindum smitum hefur fjölgað hratt frá því í lok september og í gær greindust yfir 15.000 með COVID-19. Heilbrigðisráðuneytið skoðar nú í annað sinn á skömmum tíma hvort flytja eigi sjúklinga af Landspítalanum í stóra byggingu við Urriðahvarf í Kópavogi. Eitt helsta vandamál Landspítalans er svokallaður fráflæðisvandi sem þýðir að hann nær ekki að útskrifa sjúklinga sem þurfi ekki nauðsynlega að vera á spítala. Fyrirtækið Heilsuvernd hefur verið með hugmyndur að taka við þessum sjúklingum í stórri byggingu við Urðakvarf í Kópavogi en það er nú þegar ýmiss konar heilbrigðisstarfsemi. Fyrr á þessu ári sendi fyrirtækið erindi þessa efnis til heilbrigðisráðuneytisins en hugmyndinni var þá hafnað. Nú búið að dusta rykið af henni því lok september barst ráðuneytinu umsókn Heilsuverndar til Sjúkratrygginga Íslands þar sem boðin aðstaða til að taka við að minnsta kosti 100 sjúklingum. Samkvæmt heimildum fréttastofu voru það háttsettir millistjórnendur á Landspítalanum sem hvöttu Heilsuvernd til að senda erindið inn að nýju. Við höfum árum saman verið að kalla eftir og ítreka mikilvægi þess að byggja nóg af og fjölga hjúkrunarplássum. Þannig að við fögnum öllum tillögum sem að hjálpa okkur í þá átt og þar á meðal þessari. Í svari ráðuneytisins við fyrirspurn fréttastofu segir meðal annars að erindi Heilsuverndar krefjist vandaðrar umfjöllunar sjúkratrygginga og ráðuneytisins áður en unnt sé að taka afstöðu til þess. Meðal annars þurfi að skoða hvort verkefnið fyli sér útboðsskyldu auk þess sem skoða þurfi mögulega fjármögnun verkefnisins. Þá segir í svari ráðuneytisins. Umfjöllun sjúkratrygginga og ráðuneytisins erindi Heilsuverndar verður hraðað eins og kostur er. Teitur Guðmundsson, læknir og framkvæmdastjóri Heilsuverndar, segir að hugmyndin sé sú að fyrirtækið leigi 6.000 fermetra í byggingunni við Urðarhvarf undir starfsemina. Hann segir að ef grænt ljós fæst fljótlega, væri líklega hægt að hefja starfsemina í síðasta lagi mars. Aðspurður segir Páll að verði þessi hugmynd að veruleika myndi það létta mjög álaginn á Landspítalanum. Það er ekkert nýtt og Landspítalinn hefur einmitt hvatt til þess að liti sér til þess að virkja félagasamtök og einmitt einkaframtækið í því að veita hjúkrunarheimilis pláss og að byggja hjúkrunarheimili. Ég held að þar eru blandaðar lausnir og þær hafa allar gefist vel. Unglingsbræður í Garðabæ hafa streymt yfir 50 jarðaförum á netinu síðan farsóttin braust út. Þeir segja vissulega undarlegt að vera viðstaddir jarðafari tvisvar í viku en það venjist. Frá því í mars hafa þeir Mattías og Haldán tekið að sér að streyma útförum á samfélagsmiðlum þar sem samkomutakmarkanir hafa áhrif á þann fjölda sem fær að vera viðstaddur jarðafarir. Það sagt, byrjaði því að við vorum að klippa og taka upp messur fyrir Lindakirkju og bara gefa það út og síðan allt í einu var eftirspurn eftir streymi á jarðaför og þá var bara hann sambandið okkur því að við vorum svona aðal tekníkaðirnir í Lindakirkju. Og við bara ákveðum að takast á þessa áskurinn og bara fórum að rannsaka hvernig maður á að livestreama. Þeir bræður senda nú yfirleitt út tvær útfarir í viku. Já, við höfum verið núna bara að fara út allt bara á höfuðborgarsvæðinu. Að streyma í bara, við höfum farið í mjög marga kirkju núna og það er, já, við höfum farið bara út allt, sko. Jarðarfarir eru því orðnar nokkuð hversdagslegur hluti af lífi þessara ungu manna. Það er svolítið skrítið fyrst, sko, en þetta venst algjörlega, sko. Þetta bara ef þú gerir saman hlutin aftur og aftur, það er það ekki sjokkrandi. Rosalega mikið þakklæti í kringum þetta og allir bara, já, mjög þakklæti fyrir að fá að allavega verið viðstaddir í gegnum netið ef þau getur ekki komið
það er alltaf gaman að geta hjálpa og bara gera aðstæður sem kannski ekki rosalega góðar, bara gera þær allavega skárri. En eru þeir að anna eftirspurn? Við höfum alltaf náð að redda okkur, svo sem við höfum einu sinni tekið tvær jarðarför á sama tíma að vera það. Þá var ég bara í einni og hann var í annari. Á meðan það er fólk að óska eftir þessu, þá erum við alltaf tilbúnir að gera það. Sko. Þannig að bara svo lengi sem eftirspurn er, þá já, býst ég því að við verðum ennþá í þessu. Já. Og þá var veðri. Skil hafa gengið austur yfir landið í dag með hvassviðri og talsverði úrkomu á köflum. Allur ólegalegra veður er í kortunum fyrir morgundaginn, enda hæðarhyggur yfir landinu og því bjart veður víða land. Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur hann fer betur yfir horfur næstu daga að afloknum íþróttafréttum, en nú í gangi leikur karlalandsliðsins í fótbolta gegn Dönum á Laugardalsvelli og Gunnar Birgisson íþróttafréttamaður okkar er í Laugardalum. Gunnar, hver er staðan? Já, staðan er ennþá 0-0 þegar rétt rúmar 36 mínútur eru liðnar af leik Íslands og Danmerkur í þjóðardeildinni. Nú Ísland aldrei unnið Dani í alansleik karla í knattspyrnu og það væri því gaman að byrja því í kvöld. En við verðum með stútfullan íþróttapakka hér rétt á eftir þar sem við fjöllum meðalannans sigur Rafael Nadal á opna franska meistaramótinu í tennis og svo fjöllum við sömuleiðis feril meistar Edvardsdóttur í knattspyrnu sem hefur verið vægast sagt ótrúlegur. Við hvetjum ykkur til þess að missa ekki því. Og áður við kveðum ykkur þá rétt að renna yfir það sem var helst í þessum fréttatíma. Hægt væri að byggja íbúðir á höfuðborgarsvæðinu innan verðramma í reglugerðardrögum hlutdeildarlán að mati formanns VR. Til þess þurfi sveitarfélögin til dæmis að bjóða hagkvæmar í lóðir. Velferðarnefnd Alþingis fjallar málið á morgun. Yfir 1000 manns í einangrun með COVID-19 hér á landi. Yfirlæknir á Landspítala telur að tugir gætu þurft að leggjast inn á næstu dögum og vikum. Grímur eru einföld leið til að stöðva útbreiðslu faraldursins og óskiljanlegt að þær séu ekki skilda víðar. Þetta segir íslenskur smitsjúkdómalæknir í New York. Þar er grímuskilda bundin í lög og önnur bylgja faraldursins hefur enn ekki risið. Börn niður í 12 ára aldur dreifa myndböndum af sér eða öðrum í slagsmálum í þeim tilgangi að öðlast virðingu, að sögn unglingsstúlkna sem fréttastofa ræddi við. Þær vilja að skólarnir bregðist við. Landlæknir segir mjög mikilvægt að hreyfa sig á hverjum degi og þótt farsóttarþreytu gæti alla Evrópu sé hægt að finna allskyns möguleika á hreyfingu. Sjálf fer hún út með hundin sinn Móberg. Þessum fréttatíma nú lokið og næstu fréttir verða lesnar í útvarpinu klukkan 10 kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna á vefnum okkar ru.is. Takk fyrir samfylgdina helgina, hafið það gott og verið sæl. Landin, lífið í landinu í 10 ár.